Siamo riforsati un minuto E' la cipompa Oggi è giorno di pompe E' la cipompa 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 No no Merda Fa culo E' la cipompa E' la cipompa E' la cipompa E' la cipompa Piano più piano Ti sto dietro Buono Ah va, c'è il sole Sta a posto? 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 Partita Buongiorno Buongiorno bello dio po ti vengo dietro come come un coso guardalo come va guardalo come va guardalo come va va fuori aspetta vai a 3 3 1 1 Sto guidando di merda Come un freno a segale, si, sto guidando un po' sporco ma ci sono No ci ferò, no ci ferò, aia Perfetto, ho piccato le palle nella sella Oh no Oh no Rai, rai, rai Sì, è un po' di più è una cosa allucinante no bestia cane cosa c'hai fatto lì zio stai filmando no figurati figure mi sembra al minimo se lo piego metti certo abbiamo la copertà nel video chi monta adesso faccio lì dai dove vai vai qui qui Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie.